Jangan dulu pergi umroh kalau kita tidak bisa pergi haji. Jangan di umrah dulu. Jangan pergi di umrah dulu sebelum berhaji. Nyoe nyang hanjeuet tatham. Sabab haji dan umrah fardunya mustaqillah. Istiqlal. Makna istiqlal, sendiri-sendiri. Sidroe ureuëng gohlom geupeubuet haji, ka lheueh geupeubuet haji, tapi gohlom geupeubuet umrah, gobnyan gohlom glah. Ka lheueh geupeubuet umrah, gohlom geupeubuet haji, gobnyan gohlom glah. Maka teuh nyang geupeubuet ilée teuseurah gobnyan. Geunak peubuet umrah ilée, geujak jinoe peubuet umrah, tu watée tuha haji, geujak haji. Teuseurah. Silagée jinoe, geujak umrah ju ilée. Haji geujak watée tuha, watée. Hana peue-peue, sah. Nyang han sah, sabab umrah nyoe adalah wajib mustaqillah dengan haji dan haji wajib mustaqillah dengan umrah. Tetapi dalam kitab na geukheun. Peue kheun kitab? Kifayatul wahid yakfi lil haji wal umrah. Kesanggupan sekali jalan ke Mekah wajib takerjakan haji dan umrah. Bila kekayaan geutanyoe cukup untuk jak haji mantong. Meunyoe lheueh taseutôt haji, hana lé ngon jak umrah, nyan wajéb seutôt haji lé. Sabab pakon? Sabab deungon taseutôt haji, umrah jeuet tapeubuet di watée tapeubuet ha. Tapi meunyoe tacok péng nyan tajak umrah, ka keuh hana seutôt haji geutanyoe jinoe. Nyan beurati geutanyoe ka talingkeue keuwajiban, yaitu tapeubuet saboh deungon keusanggupan nyang saboh. Padahai kesanggupan yang satu itu harus melakukan dua perkara. Keempat. Jadi kon hanjeuet jak umrah ilée. Meunyoe saboh sigoe péng 25 juta, meunyoe lôn jak umrah deungon lôn seutôt haji. Thôn nyoe, igob keu seutôt thôn nyoe. Ha, nyoe seutôt haji ju ilée. Antri mana ji? Seutôt haji antri haji ilée. Hanjeuet jak umrah ngon péng nyan. Oh, na péng laén di seutôt haji, na péng laén jak umrah. Masalah gohlom tapeubuet haji, jeuet peubuet, gohlom peubuet haji, jeuet peubuet umrah. Cuman meunyoe sép untuk taseutôt haji, seutôt haji ilée hanjeuet tajak umrah. Kan umrah sama hanjeuet, tabloe Honda pih hanjeuet. Sapeue hanjeuet tapakai laén ju, meunyoe ka sép seutôt haji, seutôt haji ilée. Cuma lôn hana lôn seutôt haji. Lôn hana lôn seutôt haji ilée, lôn jak umrah ju ilée. Pergi. Peue na desya, peue na hareuem. Nyoe geutanyoe, meunyoe taseutôt, tajak umrah ilée hana taseutôt haji, beurati geutanyoe ka talingkeue keuwajiban syarak. Keuwajiban syarak adalah dosa jih macam-macam. Na dosa langsung. Na dosa geukalon nyoe seulamat akibat, baru dosa. Meunyoe hana seulamat akibat, hana dosa. Kiban seulamat akibat. Jadi panyang surah. Panyang surah, sabab panyang nyoe surah geupeugah lé Ibnu Hajar dalam Fatawa Kubra. Jadi lôn nakal haba Ibnu Hajar dalam Fatawa Kubra. Geutanyoe ka na péng, ka na keusanggupan untuk tajak haji. Geutamah syarat saboh imkan sir. Mungken tajak. Makna mungken tajak deungon keukayaan nyan, watée tajak bak watée keukayaan haji, sampoe lheueh tapeubuet haji, geutanyoe mantong na péng, gohlom gasien. Geutanyoe mantong udeb, gohlom maté. Ha. Jinoe meunyoe péng miseue thôn nyoe yo ka na 25 juta, ka tacok péng nyan tajak umrah, hana tajak haji. Seudangkan lé ureuëng gampông bunoe bak watée na péng geutanyoe geuseutôt laju haji, geutanyoe geukalon. Meunyoe geutanyoe maté, lheueh geukeureujakan rukon lé ureuëng nyang sigoe kaya ngon geutanyoe, ka muphom? Di watèe kaya geutanyoe bunoe ka tajak umrah, meunyoe taseutôt haji, gobnyan geuseutôt haji, geutanyoe meunyoe taseutôt haji, sigoe gobnyan jak. Teutapi hana taseutôt haji, geutanyoe ka tajak umrah. Nyan meunyoe rombongan nyan ka geujak u Arab, lheueh geupeubuet haji gobnyan di seudeh Arab, gum maté geutanyoe inoe di Aceh, nyan ka desya teuh. Bana desya. Banal fisik nyata geutanyoe pasék seujak watèe hana taseutôt phon. Seujak watèe hana taseutôt phon. Nyan tanyoe pasék. Seukira, pakon, sabab seukira taseutôt, ka meurumpok jak awak, tapi hana taseutôt. Tapi meunyoe geutanyoe maté sebelum selesai geulakukan haji gobnyan, tanyoe hana desya. Dah hana pasék. Sabab adak taseutôt pun tanyoe hana abéh tapeubuet haji. Simaté 9 Zulhijjah, 9 uroe 9 Zulhijjah. Kalau abéh geupeubuet rukon deh. Teupeu uroe 8 Zulhijjah maté geutanyoe. Nyan hana desya teuh pakon. Sabab geutanyoe adak taseutôt pih maté teuh sebelum peubuet, sebelum haji. Berarti nyan geutanyoe hana desya. Ya, kita sampai dosa hana teuntèe, hana teuntèe kalon ilèe. Nyoe na geupeugah lé Ibnu Hajar dalam Fatawa Kubra bagi droe-droe nyang na beuet, teutapi kon seutôt keunan, beurangkat. Sabab pakon? Sabab ureueng jameun hana antri. Bila sidroe ureueng geubeurangkat bak saboh nanggroe, 10 thon barô trok u Meukah. Nyoe syarat bunoe keusanggupan ban 10 thon. Peue makna? Meunyoe gobnyan hana geubeurangkat ngon ureueng nyoe, maté geuh 2 thon nyan ka maté geuh, hana desya. 3 thon nyan ka maté hana. 9 thon nyan maté geuh, ureueng jéh gohlom peubuet haji jih. Maté gobnyan gohlom peubuet haji lé ureueng jak. Seukira geujak di gobnyan meusigoe, geujak gobnyan meusigoe, ureueng jéh gohlom peubuet haji cit. Nyan gobnyan hana desya. Tapi meunyoe meuninggai gobnyan lé peubuet haji lé ureueng jéh, ha, nyoe gobnyan ka geucab ureueng desya dan haji nyan wajéb gantoe. Wajéb bayeue. Ka nyata wajéb dan ka nyata pasék deungon sabab ngon haji. Nyan dipeugah dalam Ibnu Hajar. Jeuet neukalon dalam Fatawa Kubra. Teumon maté gasien. Habéh péng. Kon geupeuhabéh, habéh. Habéh péng nyan. Ha. Makna jih, gobnyan hana geujak haji, geujok laén meunan péng nyan. Ha, tapi meunyoe geupeuhabéh bunoe, berarti nyoe ka salah. Ka geubloe Honda, geubloe moto ka. Ha. Meunoe, di gobnyan hana geubeurangkat. Di ureueng laén ka geubeurangkat. Péng keubah langsung di lam rangkai. Lheueh geupeubuet haji lé ureueng jéh, lheueh geuwoe ureueng nyan keunoe, barô icue péng gobnyan. Gadôh péng leungkap-leungkap. Nyoe gobnyan desya. Tapi meunyoe lheueh iwoe, gohlom iwoe ureueng nyan, gohlom troh iwoe ureueng nyan, gohlom troh iwoe ureueng nyan, cap icue péng geuh. Ha, gohlom troh iwoe rombongan nyang jak haji, nyang seukira geujak gobnyan ngon rombongan nyan bunoe ka meurumpok jak, ka meurumpok peubuet rukon, tapi gohlom troh iwoe. Gobnyan icue péng, nyan pih hana desya. Sabab geupeugah, ureueng hana lé péng peureulèe woe. Maka syarat bak gasien beutroh iwoe ureueng rombongan nyan ilèe barô desya. Meunyoe maté, hana peureulèe lé woe. Meunyoe maté, hana peureulèe lé woe. Jadi, meunyoe maté geuiktibar desya lheueh peubuet haji walau gohlom iwoe. Meunyoe icue péng, geukira desya geutanyoe lheueh iwoe ureueng nyan. Meunyoe gadôh péng lheueh iwoe ureueng nyan, barô desya. Meunyoe gadôh péng gohlom troh iwoe ureueng nyan, geutanyoe mantong hana desya. Ha, nyan bak ureueng nyang jak geupeugah. Bila saboh nanggroe watèe geujak u Arab 10 thon, nyan wajéb jak, watèe pajan na kaya wajéb beurangkat aju. Meunyoe hana geujak, maté gobnyan lheueh peubuet haji gohlom iwoe ureueng nyang sigoe kaya, sigoe nyang beurangkat uroe jéh, nyoe gobnyan desya. Tapi meunyoe gasien gobnyan lheueh peubuet haji gohlom troh iwoe, gohlom dosa. Pajan cit dosa meunyoe gasien gobnyan? Meunyoe gasien gobnyan lheueh jipeubuet haji dan ka troh iwoe gasien, barô dosa. Pakon meunyoe bak ureueng gasien iktibar woe, sabab ureueng mantong udép peureulèe woe gampông. Pakon bak ureueng maté hana peureulèe woe ureueng nyan, lantaran ureueng meunyoe ka maté hana peureulèe woe lé. Nyan ban geupeugah dalam fatawa. Jadi keusimpulan jih kon hanjeuet peubuet umrah sebelum haji, tetapi bila saboh keusanggupan wajéb seutôt haji ilèe, wajéb antri haji ilèe, nyan bèk ilèe tajakat umrah.